Arkanore no bhuliba Rohingya zati, Arkanore no bhuliba Rohingya zati, Arkan bine cánti gan no paiba. Dec, Arkan dec, añára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja 12 tarík Epril 2022, mongolbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu aijjar hóboror hissá. Bormar zalem militari hókumote Aikkafara elakattú Rohingyar farar murobbi ókkol, sorbara ókkol tuwai tuwai giraftar gorér, ehón lóti duizon giraftar. Bangladecót muhajir Rohingya kemor mazé zimma ada gorédde department ABBN e Rohingya ókkolore honó kosúri sára lagatar gorá roiyé zulum. Arkanot asé dé Mog bagiye 13 baror Women Clubor din banai dibar mazé hétab goijjé dé hotá ókkol Rohingyattú bicí diyan don sa. Arkanor Mog bagi AA ar dé ULA ye cúkuriya ada goijjé, ítarar salgirar dinor mazé mubarok diyé dé hítarare, héçe bútore NUG ró. Amerikat asé dé Bormar decóitta ókkol gotá hailla dol óiye Amerikar morkozi uzir ókkol loi hotá hoiyé ehón soledde mamlar uore. Bormar Myawaddy Kayah State or mazé Bormar zalem militari ar dé KNU loi bari mukabela, hálak óiye militari bicí. Aijjar mutmat hóbor. Bormar zalem militari hókumote Aikkafor elakar fara ókkolor mazé asé dé Rohingyar nami dami sorbora nam gora manúic ókkolore kúfiya giraftar gorér. Aijja yó Aikkafor elaka Nagapo hoóde hé farar duizon farar sorbora maincóre honó kosúri sára giraftar gorí gaib gorí raikké. Yá baade Óke hoóde hé farar mazé yó gór ekkanore cápa maijjé, ziyánolla Aikkafor elakat asé dé Rohingya ókkol ehón becá bicí dhorot ar dé perecanot fori giyé bóli Arkan Go News ot leikké. Aró hítarare giraftar goijjé dé goto 9 taríkka raitor 9 bazde tunor mazé cápa mari góttu dóijje. Ehón foijjonto lapata gorí aguwa gorí raikké, honó hóbor nai. Íin óiye dé ezzon Soiyed Ahmod ar ezzon Abdul Cukkur. Ar militari kaunsile hítarare kiyólla dóri giraftar gorí raikké dé yián pakka hóbor ehón foijjonto hoói no fare dé yiánolla elakar Rohingya ókkol becá bicí dhorot perecanot ar oinno oinno fara ókkolot zargói dé asé. Endilla goto raitta yó arekkán toónor farat Rohingyar ekkán górore cápa maijjé dé yiánolla hé elakar Rohingya ókkole yó ehón dhoraiyaré oinno fara ókkolor mazé zaiyaré tákedde yiáno hóborot leikké dé ettú zana giyé. Bangladecót muhajir Rohingya kemot asé dé Rohingya mozlum ókkol dinottú dine dukkót perecanir mazé fori zargói kemor mazé. Edda hottú sur dhahetor musibot, ar edda hottú dhoóñr dhoóñr gundar guruf ókkol ziíne dóri nizai kidnap gorí thiañ usól goré, endilla aró házar hóuf ókkol asé. Héçe bútore ehón aró bicí hóufot perecanot fori giyé goi dé, ze department ókkole hítarare hóuf íinottú musibotottú basai loibo buli hoiyaré duty gorédde asé, hítara aró hóufor mazé adde ar 24 gónta perecanor mazé raikké, hás gorí zeéñtte lóti emergency department uggúaye ehón ehón zimma ada gorér. E department híbaye Rohingya ókkolore noiya zulumot félaibálla buliyaré kucíc ókkol gorér, ar edda hottú zulumot félaiyaré gunári ókkollor ar monzokka thiañ foicá usól gorér. Endilla Rohingya ziíne e hátkana ham horos gorédde asé, ítarare dóriyaré ati zati thiañ foicá gunári lor ar aza gorédde Rohingya ókkolore mobailoti hár ekkán cisore cek goríyaré loféler, zodi honókkan hoiyé dé óile ottú dóñk diyaré mobailoti hár cis cíni harí loféledde asé. Híanolla kemor mozlum Rohingya ókkole akér bordac gorí nofariyaré ítara hoódde zeéñtte armi accíl hefazot goríbolla héeñtte borabor thík accíl, bicí cúndoijja hefazot ókkol goijjé. Ehón e department ibá aái baade bicí musibotot perecanot fori giyé goi dé híanore tarár torfóttu afil goijjé dé yiáno online newsor zoriya zana giyé. Arkanot asé dé Mog bagiye goto 10 taríkor mazé hítarar Mog bagir 13 bosóror Yome Inkelabor din banaiyé dé íbar mazé Mog bagi er sordar Thume Nange hétab goijjé dé héçe bicí dhoilla hotá ókkol siyasi inkelabi ar duniyar ahuwal hísafe hotá estemal goijjé. Héçe bútore foila cúrut hoiyé dé Mog bagi ere honó ottór mazé Bormar military re laporwai no buzíbolla ar hítararore hámica nozor rakíbolla. Yá baade hoiyé Bormar military re honó ottót nozorandas no goríbolla ar Bormar military re honó ottót hom no buzíbolla, hás gorí zetúnor mazé komandore hókum de hétunot mukabela goríbolla toiyar tákibolla. Ar ehón ehón soledde hoyek macor bútore military kaunsile Arkanor fukor hissá Pokto, Funaijong aró oinno oinno elaka ókkolor mazé military kaunsilor becá-becí lorasára bicí óiye dé yíanoré hoiyé. Ar aró hoiyé dé hás gorí Mog bagiye Arkanor mazé fottí elakat hítarar takotoré, kuwwotoré alok alok torika loiyaré bicí mumikká boçái nizadde yíanoré yó hoiyé dé yían hóborot leikké dé ettú zana giyé. Arkanot asé dé Mog bagi adde ULA ye ekkán boyannama jari goijjé. Boyannama híyan goto 10 tarikor mazé Mog bagi ye Arkanor mazé inkelab cúru goijjé dé 13 bosór óiye dé, 13 bosóror yome din banaiyé dé híbar mazé Bormar NUG hókumot ar MNDAA, TNLA, KI aró oinno oinno ziín bagir guruf ókkol asé, hítara beggúnor nam dóriyaré cúkuriya ada goijjé Mog bagi adde ULA ye. Kiyólla? Cúkuriya gorónor foóila moksód óiye dé Mog bagi Arkanor mazé inkelab cúru goijjé dé 13 bosór óiye, 13 bosóror din banaiyé dé híbaré NUG óti aró Bormat asé dé koumi hátiyaror dhai ókkol beggúne kobul gorí mani loiyé dé ar fúañti fúañti ítaralla hóbor foóñsaiyé dé yíanor cúkuriya. Yá baade 2009 mazé 26 zon loi Mog bagi er parti cúru goijjé dé KIA mazé, ar KIA ítararé becá-becí sáñt diyé, yíanolla aijja salgirar din banai farer yíanor uore. Ar 2021ot Bormar militariye decor ractríyo hókumot kobza gorí félaiyé, zibá NLD. NLD hókumote Mog bagi ere decót gord guruf hoiyaré ekrar goijjíl dé híanor fúraibálla bóliyaré becá-becí mutalaba ókkol goijjé, ziyán ítara ehón hótom gorí faijjé. Ar iín beggúnoré monor motolob 7000 foijjonto Mog bagi er fóuj ókkol e salgirar din híbar mazé házir óiye hítarar muntu hóusalalla bicí dhoilla hotá ókkol hoiyé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé, ziyánor uore fura Ruáingga somajottú diyan ar héyal doon bicí zoruri. Amerikat asé dé Bormar decóitta ókkol miliyaré Amerikar morkozi uzir ókkol loiyaré uggúa mulakat goijjé goto hailla 11 tarikor mazé. Mulakat híbar mazé NUG hókumotor tole asé dé insáni hókkor zimmadar Ong Cho Mu óti ar endilla aró teknoloji ministar, endilla ICN ot Bormar sofir asé dé íte óti takriban 200 foijjonto Washington DC t Amerikat asé dé héndilla manúic ókkole házir óiye mitin híbar mazé. Héçe bútore Bormar zalem militarittú kamiyab loibálla, inkelabor mustakbaloré kamiyab goríbálla hotábattára hoiyé, ar ehón ehón Bormat foida ódde mamala ókkolor uore hotá hoiyé. Bormat foida óiye dé mamala hál goríbálla bóliyaré solla mocwara ókkol goijjé. Iín beggún tará hoiléyo mogor Ruáinggalla ki hoiyé dé yían honottot honókkanttú yó dahá no za. Goto hailla 11 tarikor mazé Myawaddy, Karen State or mazé Bormar zalem militari loi KNU loiyaré dhoóñr mukabela uggúa óiye, lagatar ehón foijjonto zaga zaga mukabela ókkol jari roiyé. Héçe bútore goto hailla mukabela KNU loi militari loi dé íbar mazé takriban 40 zon foijjonto militari hálak ói giyé goi. Ar híyar agor din 9 tarikká loti lagatar hoyek elakar mazé Bormar zalem militari loi ar bagi ókkol loiyaré mukabela ókkol ór. Héçe bútore 44 battalion, 207 battalion, yá baade militari 29 lomboror helikoptar yó lorair estemal goijjé, ziínor mazé helikoptar loi bombari ókkol goijjé militariye. Yá baade duijjar thaimor mazé ekkán fulic esteconor mazé hámla goijjé, ziyánor mazé takriban 20 zon foijjonto hálak óiye. Goto 9 tarikká loti lagatar endilla zaga ókkolor mazé becá-becí lorai ókkol soler, ziínor mazé militari bicí nuksan ódde yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.